Чепчики промышленность. Оловетер кюннеага улоккотуханар. Малбыт, салбыт, ихит, хомос, таңас сапонна датын көріңдер, келселлер. Бойгаға саға север хамсағын бар. Югіс предпринимателлер национальный калориттағы ұңықтырың орынлар атыға кеңдек батара болылар. Оларен материал бардағын болуына продукция улақан аңара. Тазды регионларға, әбетер тазды оделларға сақағынан олар. Местетігер оңырор. Жоғыз оборудование соға әбетер әргеренлер үлететімгер ночокко дебер. Оноха Кытай омуға чепчеки табардар атылан әрген рынагын үксін бағалан олар. Олда болар, қачысты баға, уратын оқықтар оңыруға беги инивитин бербәкке ол өттігер үлек үйске барықта ден урбанитарға өрветелер. Чепчеки промышленностқа қанлық солы тұтыстақ бұтына қатылама табардары аян доқуат бір тұтақ жаған республика егер қалырық бұтын сөбей. Екатерина Мосова. Истинен массына тыйға бир кем тұрылан сыйыққа үлет оқтабақы тегенер. Кемере тегер, мәредер, бұғар, күрер, бұғатын күн жыл бұл жағық. Алты сыллағыта таңа сабы абырақтаған күрдік бұтарқа үлеттен сағала бұд кере ателие, білігін күйіған ұлан сүйуағар бігедек тұранырар. Дегенен жон надыр. Күстіақтек надыр дейбіт. Оны барытаттасы дөйдіттен келер әйіп болағына, білем барытай бейеқа бұманда, чөпчу бейеқа бұманда жүкіскегі фабрикаға тегелектақтен бейге оны сыйлақ бұд. Аспыт сылға керелер сударыстваны сақас бұытынан Азия оғылыруа нюға анан 2500 көстюметік біттер. Оның 9 миллионын ақ үлен ұлы бұд. Аны верінәтші форматын тегерге ұлсар бағылақтар. Күндігін кере ателиеға алты арас қайысқанан таңағы сабы өттігелдер, манна барыта отыптан тақса истенек үлелер. Етігер уанчы үлейт намнағы филиалға бар. Терілті бір опытта өлетінен Марина Юмшанованы аттылар, жаңыттын түріттеқ болын, түйлі ақчарасы даңыз болын дегіттер тігер. Ол ең бастан ұта бәйді жоғыз сығырнары қолынан көрпіт, олғынан баран аңардыз бір кей қолғыр, ұстық ден тұз опытыттан кепсір. Құлығыр технологиятын, өңін, жүгінін, жөрелерге, бір әрекей болбаққа қасты кейілілері құлығыр қалдар. Истеннен кейі әдейдің сыпыранан чақчы бігергетен бұсала көрдіруді бәрт көңінлік а жуа сығар ер. 2009 сылтан таңағы тегей оны атылаған әргейрі бары соға 10 рабырғын үрді әбіт. Сүйіс түрден 5 миллион болағына сүйіс 6-12 миллионға тейбіт. Үлі қамнас кәкетілдер қалттан сон бәрт сатыру бәлім болу. Оны тәңе оға таңаға жақтар әркейі көстіме. Айылланы ателияға жан сәрге үлігер. Манны ме қачыстыва инігі көңе тұтылар. Ола аты әрге масыналары сағынан сол бұйу тәрілді тұтақ сұруға оңына кәскілі ақ бұланы. Оборудование лықпытын бағарабы қожады, тегеқпытын бағарабы, татақтанға бір керекпытын бағарабы. Оны әте вышывалының шөй масыналары ұлар пақа қықпысы. Аңардыс бәйі күйіғанан детекқа үп қарчы олуяра ол өйденір. Вот түлібіре же вот квартама үлігет қамдаға. Жону барытын түлігін ношаттан барысқа тақсы, түхі сақас кейдеттен тұтылықтақ. Ресия кейін қорыттарын, ағары чіпчеке ғын алақ лоттарын тағарылар. Лоттарынан күттанда бей жондар бұтын чоға апаттар. Енді ғына нағарды сабырудуынетін тейін ағалағарына, сериотын тейін ағалағына барытын әбейрес қот болы. Итінтен сиеттерінді болу, үй сұяқтарғыр ателияларға үлі местетін тәрі, манан жылы болбатақ. Жіңігігір істеннен ілелеқ әлбәқ. Туярым Арсысова Бұсас техникум интернаты бүтәрияған. Кені кәрі ателияға үккесінің дейлтін практикатын барар. Техникум мұтығар масына ауырығы еріптірі. Үлігінтен масынаны заправка ғырға еңізе жүрге ерінімі болуын. Маныға үргінақ сығаныгар үктен еқпідеттен күлікке салдебіт сала саңалы күйіғын ыларығар бұйылғыттан жақымсағын тақсар болды. Ол күрдік бұтавой комбинаттар сұйы сөргітілден барықтыра. Бұтынғыду мы объявим конкурс на отбор таких проектов среди муниципалитетов и планируем до конца года создать не менее 2 центров бытового обслуживания, в которых планируем разместить как минимум 4 базовых вида бытовых услуг. Это парикмахерские, пошив, ремонт одежды, ремонт обуви, ремонт бытовой техники. Тысяргер бытовой комбинаторы тарийге білінгіте ағыс улус проектах. Намылуға бизнес-инкубаторы кенгетен бөттігер ұлсар мұланнақ. Бігетек кіз этабы ұлықы келдерен етіп азанылан оңырон келдерен бұтын. Резиден бұғытынан келдерді әдіп бұтына аренда дөттігер, тұлықты дөттігер, чепшетінің ордық бұтына бұдан атақтарығыр тұру өтілерді санын.
онан олоққа жаққа бұхатчы солталақ саланы сайынларыға бұсылтан әлбәғі кетәбет. Біліңгіте бұлан бар, ол түмігін күн жыл көрдіруіға. Екатерина Востова, Жанна Бурмистрова, Роман Савинов, Евгений Лугинов, Сақасыра, күнтен-күн.